Asirem, asirem tɣurr-it targit-a. Am ugeṭṭum itleqqem yekni ujeǧǧig iqubel-it. Kra i Rebbi icebbeḥ-as udem, yeger-d ufus igzem-it. Neɛya deg uxemmem, ula i nexdem, ad nefk azuɣer i ddunit. Abrid-nni d-yewwin yezga tezdeɣ-it tagut. Ɛerqent-iyi tuɣalin anda llan wussan n tefsut. Ttazun deg-i tilaqmin ay tebɣiḍ ay ul d tulut. Ziɣ ur yessin, ziɣ ur yessin, a wi s-yennan kullec ur yettfut. Nleḥq-d ar taddart a ɛemmi Muḥ. Ih, yecbeḥ tamurt-nneɣ a mmi. Ih, ḥaṣra. Ad teẓreḍ acḥal i tt-ḥemmleɣ. Ula d nekk ḥemmleɣ-tt a mmi. Meɛna ččiɣ lɣerba, ččiɣ lɣerba dayen. Ih, nruḥ a mmi. Acḥal txedmeḍ ɣur-s kečč? 4 wussan. Ur d-ixelleṣ ara. Lɛar kif kif akk. Nekkini 1 500 000 ar tura s tabaɛt i d-ixelleṣ ara. Ǧaɛel. Aw, ttɛawad akk axxam akk ɣur-s akk dayen. Akka ara qqim akk. Mačči d liḥala tagi, ẓra. Bezzaf. Tura fell-aneɣ la misère. Ma nufa-d axeddim, ur ttxelliṣen ara, ma xellṣen-aɣ-d ad ɣ-d-fken cwiṭ n yedrimen s tirbulat. Ufiɣ-d yiwen, yenna-yak rwaḥ, rwaḥ, yenna-yak ad txedmeḍ, inu, ad ixelleṣ. Acu tenniḍ, ad txedmeḍ? Ma, wallah, ma xedmeɣ. Muqel kan, muqel kan. Twalam neɣ twalam ara? Acu? Masinisa. Masi. Atan Masinisa yuɣal-d. Masinisa. Mazal yettexiste. Safi, amek tenniḍ keččini, ad teɣleḍ. A Dda Ḥmu! A Dda Ḥmu! Dda Ḥmu! A Dda Ḥmu! A Dda Ḥmu! Acu yeḍran? Lxir ncallah, s leɛqel. A Dda Ḥmu! Masinisa yuɣal-d, Masinisa, a Dda Ḥmu! Tesliḍ-as acu d-qqaren? Yuɣal-d Masi. Yuɣal-d, yuɣal-d, yuɣal-d Masinisa. Yuɣal-d Masinisa. Yuɣal-d Masinisa, iteddu-d, ataya, ataya Masinisa, iteddu-d, efreḥ. Efreḥ a Tiziri, efreḥ. Ataya Masinisa. Acu tenniḍ a Lḥusin? Masinisa, yuɣal-d, efreḥ. Dda Lmut, ruḥ ad k-id-mmagreɣ. Ad k-yessefreḥ Rebbi am akken aɣ-tesferḥeḍ. Efreḥ a tamɣart, efreḥ a tamɣart, yuɣal-d mmi-tneɣ, yuɣal-d bxir wa ɛla xir. Efreḥ a yelli, efreḥ. Iferreǧ Rebbi fell-aneɣ. Efreḥ, efreḥ a yelli, efreḥ. Yuɣal-d. Yuɣal-d Masinisa. Yuɣal-d a yelli, yuɣal-d, efreḥ, efreḥ, efreḥ. Yuɣal-d a yelli, yuɣal-d. Efreḥ, mačči d imeṭṭawen ara tettruḍ. Efreḥ a yelli, efreḥ. Lḥemdullah ya Rebbi. Lḥemdullah ya Rebbi. Lḥemdullah a Rebbi, ddreɣ, ddreɣ, yeqqel-d mmi. Ça va? لاباس؟ أسامة، ما كاش؟ واش راك؟ لاباس؟ لاباس؟ والله، والله ما عقلها. بارك الله فيك، تبدل. أسامة. صحيت يا حسين، صحيت يا حسين، لاباس؟ Ça va؟ لاباس؟ صحيت، ارفد الباكاج. وكذا عمي موح. تقصد وخلاص. السلام عليكم. السلام عليكم عمي موح. السلام. ايوا يا رشاد يا ولد. السلامة. السلامة. ايوا. السلامة. السلامة. مرحبا يسون، مرحبا يسون، مرحبا يسون. عمي موح. تنصير مزينة كي تدرس. ايه، رجوع لأصل الفضيلة. Twalaḍ, ferḥen akk s tuɣalin-ik. Taddart akk tefreḥ mi d-tuɣaleḍ. Lɛebd yelhan. Ḥemmlen-tt akk medden. Amek i qqaren zik, yuɣal-d uɣrib s axxam-is. Akka. Erǧ, ur tili anwi. Nekk telzem tkeffart aseggas ma akka sɛiɣ la tension ma ferzeɣ. Akka. Ata ṣaḥ. Attan Ɛelǧiya, ad tt-tẓer. Ala. Ala slam-ak a mmi ɛzizen. Ala slam, ala slama. Labas a Nna Ɛelǧ, amek i tettiliḍ? Lḥemdullah, tuɣaleḍ-d bxir. Iwala-d Rebbi imawlan-ik a mmi. Allah yesselmek a Nna Ɛelǧ. A Nna Ɛelǧ, ur d-teɛqileḍ ara? Ur d-ɛqileɣ ara wi k-ilan a mmi. Ah, Masinisa. Ah, Masinisa yemmut, yečča-t lebḥer. Ɛni ttuɣalen-d wid yemmuten? Acu yuɣen akka a Nna Ɛelǧ? Tenniḍ-d laxert i twala? Ya ɛemmi, ẓẓalt-agi neɣ ad tt-tismin. Ya nemma, at uxxam-ik ad k-ttraǧun. Lḥemdullah, tuɣaleḍ-d bxir. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa a Nna Ɛelǧi. Ala slam-ak a mmi. Iwala-d Rebbi Newwara tameɣbunt, neɣ Tiziri teẓra di lhedra medden i teṣber. Lḥemdullah, lḥemdullah. Acu k-yeḍran a Nna Lǧu? Ulac d acu k-yeḍran. D ucmit-nni n umjaḥ-nni d-yuɣalen, win icemten iman-is yerna imawlan-is. Anwa wagi? Anwa wagi? Masinisa, mmi-s n Newwar. Ruḥ a lǧiran, ruḥ. D wagi i f-iweṣṣa wucbiḥ n Rrsul, yak? A tasi, muqel-iyi-d kan akka mliḥ. Kemm d Taseɛdit, nekk d Lǧuher. Zik tɣelbeḍ tibuzegrin, sekfel, sekfel, tura tuɣaleḍ-d d aṛesbi. Teẓriḍ, nekkini ad ruḥeɣ, ur yi-d-yettaf ara dagini. Lameɛna lehdur-agi akk i d-teqqareḍ, ad d-uɣaleɣ alma d ɣur-m. Ma ur m-qaseɣ ara akustim, nekk mačči d Lǧuher. Ḥkem-it kan. Tineggura-agi jehlen medden. Tiziri meskint teɛya teṣber, tessila i lehdur ur nemɛin. Ṛebbi yettak-d lmendad n wulawen. Win iṣebren ad inal, wayeḍ yewwi-t uḥemmal. Ay yuɣal-d Masinisa! Ay a lxir-iw, a Ṛebbi, ay a lxir-iw, ay a lxir-iw, ay a lxir-iw. Ay yuɣal-d mmi, yuɣal-d mmi, a lxir-iw. Lḥemdullah, mi d-tuɣaleḍ bxir. Ɛeslama mmi-k a Dda Ḥemmu. Isellem Ṛebbi, isellem Ṛebbi. A Massi, akka, a ticki. Akka, akka. Ncallah. Acḥal i ssarameɣ ad d-irzeq Ṛebbi s uqcic am Masinisa. Leɛqel, ḍrafa, yerna ttṛebbi. Sani ad truḥ? Aql-ak d inebgi. Iyya s axxam, sya ar azekka ad d-ifk Ṛebbi ttawil. Ala a Ḥemmu, sɛiɣ aṭas n lecɣal, ilaq ad t-xedmeɣ. Ǧǧiɣ axxam weḥd-s. A Ḥemmu, ini-as i Masinisa, ini-as i Masinisa, tawwurt n uxxam-iw mazal telli. Yuɣal-d Masinisa. Yuɣal-d Masinisa. Yuɣal-d. Walik lḥemd a Ṛebbi. Yuɣal-d Masinisa. Yuɣal-d. Iḍher-d waggur. Yetbeɛ-it-id yitri. Ifeǧǧeǧ yettnur. Yefka-d tiziri. Yeḍwi timura d lebḥur. Idurar akked ssḥari. Yuɣal. Yuɣal-d Masinisa. Yuɣal-d. Yuɣal-d Masinisa. Iḍher-d waggur. Yetbeɛ-it-id yitri. Ifeǧǧeǧ yettnur. Yefka-d tiziri. Yeḍwi timura d lebḥur. Idurar akked ssḥari. Semmeḥ-iyi a Tiziri. Dayen ur ttuɣaleɣ ara ad kem-ǧǧeɣ. Ur umineɣ ara allen-iw. A Ṛebbi, ad k-ḥemdeɣ, ad k-cekkreɣ. Wala k-cedhaɣ a Massi. Ula nekk cedhaɣ-kem a Tiziri. Kan ad teẓreḍ acu iɛeddan fell-i. Ameɛna ula d yiwwas ur qḍiɛeɣ layas. Ɣas kkseɣ-d layas. Ad kem-ɛahdeɣ ur uɣaleɣ ad kem-ǧǧeɣ weḥd-m. Tiziri. Acu k-yuɣen? Ula nekkini yeččur wul-iw. Aṭas i sɛiɣ am t-id-iniɣ. Aql-ik semmeḥ-aseɣ. Ini-d akk acu yellan deg wul-ik. D acu k-iceɣben? D kemmini a Tiziri. Yennecraḥ wudem-ik. Leɛmer i k-walaɣ akka. Amzun d targit ad targuɣ. Ula nekkini teḍra-yi d taqsiṭ. Sɛeddaɣ-tt am akken d akucmar i xedmeɣ. D acu kan tura mi telliḍ gar wallen-iw, ttwaliɣ-tt d targit lɛali, amer ttafeɣ ur d-teffeɣ ara deg-s. Mazal-ik akken telliḍ. Ala kečč ur nettbeddil ara. Ula d kemmini ur tbeddleḍ ara. Ddunit-agi ulac win yellan deg-s akken yebɣa. Tesɛiḍ lḥeqq. Ddunit-agi teččur d uguren, teččur d lewhayem. Yal yiwen acu s-yura Rebbi. Meɛna ttu, ttu akk ayen i yeḍran. Yal ccedda tabaɛ-itt talwit. Aḥuddu aḥunnu fell-am a Tiziri. Dayen tesfeḍ imeṭṭawen, ttu ayen iɛeddan. Ur nɛawed ddunit tajdidt sya d asawen. Ad nuɣal am akken sagi d-nlul. Ini-d d acu tenna. Ameɛna ur tezzi ara teǧǧiḍ weḥd-m. Dayen ɛahdeɣ-kem a Tiziri. Lḥemdullah, a Rebbi ɛzizen yuɣal-d mmi s axxam. D ṛṛay-iw i tt-ixedmen, d ṛṛay-iw. Mačči d nekk, mačči d medden, d ṛṛay-iw. D ṛṛay-iw i tt-ixedmen, d ṛṛay-iw. Mačči d nekk, mačči d medden, d ṛṛay-iw. Iẓri-w yeɣleb leḥmali, ul ixaq dima yeḥzen. Ddunit teqqel-i d ilili, deg wasmi tɣabeḍ a mmi ɛzizen. Wa Dda Akli! Wa Si Ɛisa! Amek tettiliḍ? Labas? Ɛeslama-k. Kawara? Ah, cedhaɣ-k tiṭ-ik yeẓran. Rju kan k-waliɣ, ḍewwer kan, ḍewwer kan. Ih, tufiḍ iman-ik. Ih, aql-ik ad tferkxeḍ i lqewwat. Ula d kečč aql-ik teḥliḍ, mačči akka i k-ǧǧiɣ mi ruḥeɣ. Ça va, akkagi ciṭuḥ telha deg-i, nnan-ak Lǧuher tettawi-d la pimade. Xaẓer, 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 ha-t-a, deg wasmi truḥeḍ, ha-t-a. Tafat tebratin. Ha-t-a, akk tkemmel akka ad ɣerqeɣ i tebratin. Ad uɣaleɣ ad tent-ttawiɣ s tberwiṭ ad tent-ttawiɣ. Acu twact akka dda? Seg wasmi i truḥeḍ kan ad tent-jemɛeɣ, ta ɣer ta, ta ɣer ta, ta ɣer ta, ta. Acḥal i wwḍent? Ah, ya Dda Akli. Ad tmuqleḍ abɛaḍ deg ilmeẓyen di taddart akken tedda. Ad muqleɣ abɛaḍ. Pas de confiance deg wagi nekk aql-i nniɣ-ak-id. Pas de confiance. Ḥala kečč i yesɛiɣ confiance. Ha-t-a, ala twal, cuddeɣ-tent s lxiḍ amar ad ruḥent. C'est pas kečč amar ad tent-perdiɣ tagini. Ad tikwi. Ad cekka tura ad waliɣ. Muqel, muqel d acu d-nnan, muqel. Ha. Taki taneggarut i k-id-ileḥqen. Anda wa ẓra, ldiɣ-tent akk, ttwaliɣ-tent akk, akkagi, ma ulac acu fehmeɣ. Kif kif-itent akk la couleur. Ata telliḍ-tent akk? Kif kif-itent akk la couleur, d ayagi ẓriɣ. Ata kif la retraite-nni-ik a Dda Akli. Ihi. Ay, yerna atan ak-qqaren ilaq ad truḥeḍ le plus vite possible. Sinon ad ak-tt-ḥebsen. Ad tt-ḥebsen? Ur ten-id-ṭṭifeɣ ara ad tt-ḥebsen déjà. Yan kan nruḥ ad neqqim da, ad waliɣ d acu yellan deg-sent, ad k-id-sfehmeɣ. Akken ma llant. Ziɣ ad k-d-iniɣ, azekka ad pointiɣ ɣer l'agence. Ma ufiɣ-d abbi ṣṣbeḥ, tameddit ad ruḥeɣ. I ma Lǧuher, amek ara s-txedmeḍ? Lak Lǧuher, ad teqqim dagi ad tɛass lmal. Zat akk ad tawi ɣer dihenna. Adieu. Jmeɛ, ma tɛawed ad d-nejmeɛ ar dagi. Ya, tuɣal ma d ssirk-nni n zik. Ssirk. Ad ruḥeɣ ad ten-id-ẓreɣ. Ad yili cedhan-iyi. Ur zmiren ad semḥen deg-i. Ad tuɣal axeẓẓar acḥal n tebṛatin i d-ceggɛen. Nutni akk i t-id-yettceggiɛen tidak. Ata d kečč i t-id-yeqqar. Ur zmiren ad semḥen deg-i. Yal i t-id-ɛerḍeɣ meqqar. Aya kan neqqim dahi. Ay atmaten, ay irgazen lɛali. Tixret-aɣ i uzenqar-agi n wawal, ma yesɛan ṛṛay lɛali, ad ɣ-t-id-ifek. Aql-aɣ lwekli kemmel keččini. Ihi di tazwara, Ad ken-cekkreɣ a tajmaɛt n lxir, imi i tmuddem ttiqa, timcerḍt-agi ilaq ad tt-id-naɣ, ha? Mačči d nekkni i tt-id-isnulfan, d lejdud i ɣ-tt-id-yeǧǧan. Am akken twalam a tajmaɛt n lxir, taddart-nneɣ atan yečča-tt unajel, atan yewweḍ-d ar tewwura. Iyyaw kan nexzut cciṭan, yal yiwen ad ilhu d tferka-ines, yal yiwen ad ilhu d lecɣel-is, ha? Ma d idrimen n tmecreḍt, atnan ar ɛemmi Ɛli. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, d ayen yelhan. Ay atmaten, a tajmaɛt n lxir, samḥet-iyi, nekkini sɛiɣ yiwen wawal kan ad t-id-iniɣ. Ken-yehdu Rebbi. Di leɛnaya-nwen, ur aɣ-xeddmet ara am yilindi. Tilawin ad sirdent kan ddewwara d buzelluf, u ad qqiment. Arǧut, arǧut, anef-iyi ad kemmleɣ awal. Awal-agi nniɣ-t-id gar sin waciwen kan. Teẓram yakk belli taddart-nneɣ aṭas isufar i tt-ixuṣṣen. Aman s bessif i ɣ-d-wwḍen. Lgaz yewweḍ-d, mana ggumman kra n lɛibad ad iɛeddi deg wakal-nsen. Hata. Lhu-d kan yid-i. Lakul ur t-nesɛi. Hata. Dderya-nneɣ terwa lḥif. Ma d ageffur fell-asen, ma d aẓɣal fell-asen. Ihi, neẓra lmir yenna-d, win ara ɣ-d-yefken lmelk i ara nebnu lakul, nekkni ad s-neɣrem anida nniḍen. Yella wakal, acuɣer ulac akk? Hatan yella, tella tferka i yellan nnig taddart. Tidet, d Hatan d lejli i t-yulin. Nezmer akka ad s-terwi lakul-agi dinna. Tidet, d ṣṣeḥ, yella lmelk-agi. Ahat bab-is yemmut neɣ ur ẓriɣ ara, ad nnadi ma iban-d anwi d bab-is, ma yella yeḥdaǧ-it. Yeḥdaǧ-it, ur t-yeḥwaǧ ara, ad nebnu lakul dinna. Atan yezga-d gar taddart-nneɣ d taddart-inna ufella. Ad ɣ-yenfeɛ akken ma nella, nutni nekni. Ṣellit ɣef nnbi. Ṣellallahu ɛalayhi wa sallam. Am akken i qqaren at zik di tejmaɛit, win i d-ineṭqen ad ifek lḥeqq, win isusmen ad ifek lḥeqq. Lfahem ad ifhem, wayeḍ ad iwhem. Tiɛewjit yugi-tt Rebbi. Ur d-yewwi ara ad nesɛeddi ɣef yiwen di leɣyab-is. Ad s-nezɛef tebnam lakul deg wakal-agi mebla rriḍa n bab-is. Mbeɛd ccer, lukan ad uɣaleɣ ɣef warraw-nwen, ha? D awal lɛali, ad k-yeɛfu Rebbi. D awal lɛali a Dda Muḥ i d-tenniḍ. Ad k-ibarek Rebbi. Am akken qqaren kan, lɛebd yettḥebbir, Rebbi yeṭṭebbir. Tik, tippar, akka k-d-iniɣ a Dda Muḥ, teqqareḍ-d akkagi, axaṭer mačči taddart-agi tettɛiciḍ, tfehmeḍ-d akka lxaṭi. Keččini arraw-ik ur tesɛiḍ acu i ten-iḥuzan, d arraw-nneɣ i yenṭerren, d nutni i yenḥafen. Alors nekk a wen-d-iniɣ ay taddart, lakul-agi, ad ten-kan s terwi deg wakal-agi wen-d-nniɣ akkagi. Fhem-iyi-d akkagi lxaṭi, nekk d wagi d ṛṛay-iw, wa ad iḍebber aqerruy-is. Ad ṣelliɣ ɣef nnbi. Ṣellallahu ɛalayhi wa sallam. Teẓram d acu yeǧǧan hujreɣ si taddart? Mačči d tugi i ken-ugiɣ. Awagar-agi k-inesren, yugar-ik s waṭas. Nekk usiɣ s wul yeṣfan. Limer ttafeɣ, arraw n taddart akk ad sɛun ttawilat i ilaqen. Ihi ass-agi yewwi-d lmektub gar-awen, usiɣ-d ad ken-ṣeddqeɣ taferka i sɛiɣ di taddart. D tagi d tagmat, d wagi d awal iṣeḥḥan. Ma ulac uɣilif, ɣur yiwen ccerṭ. Bɣiɣ ad d-iniɣ, ma tebɣam ad tebnum lakul deg wakal-agi-inu, ɣur-m ad tersem isem-iw. Bɣiɣ kan ad iqqim di sser. Amenyaf win ixedmen kra ad t-yaf. Tidet, awal lɛali. Ad k-yeɛfu Rebbi a ɛemmi Muḥ, d awal lɛali d-tenniḍ. Ad k-ncekker aṭas, aṭas. Ad iketter Rebbi timital-ik. Incallah. Incallah. Amin a sidi Rebbi. Lemzeyya ur tt-sɛiɣ. Limer ttafeɣ, kul yiwen deg-neɣ ad ixdem ayen umi yezmer i lfayda n taddart. Ihi, kfiɣ awal, dayen. Ad tt-iǧɛel Rebbi ṣadaqa ǧariya, incallah. Incallah, incallah. U nekk ad ken-cekkreɣ aṭas, aṭas. Imi d-teddam yid-i, terram-iyi-d lxir, waqli wejdeɣ i wakken ad ttekkiɣ di tmecreḍt-agi s wayen umi zemreɣ, incallah. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, barakallahu fik. Efk-as i ddeɛwa lxir, a Dda Muḥ. Ad tawi keččini. Ay smeḥ ma, ay taddart, ma ulac uɣilif, bɣiɣ ad d-iniɣ kra imeslayen. Ittusemma ɣef uzemmur-nni Lḥusin. Ass-agi steɛṛfeɣ zdat-wen belli ḍelmeɣ-t, ad ssutreɣ ssmaḥ deg-s, am akken ad ssutreɣ ssmaḥ di taddart. Ulameɛna ay taddart-nneɣ. Llan wigad iḥebsen lgaz di lfayta n taddart, ḥebsen-ten, ula d ilaq ad ssutren ssmaḥ, mkul ad daxel iman-is, et puis c'est tout. Ay stoppi, ay stoppi tura dinna. Mi s-ɛerqent i uḥaǧiw, ad yesḥirǧiw. Ah, ḍur tura ɣur-i. Kan nemlal-d ar dagi, nejmaɛ-d ar dagi, ar wayen yelhan, mačči ar umennuɣ, mačči ar umnaqac. Ah, tura mkul yiwen ayen ixdem ad t-yaf. Ah, win i d-iḍelben ssmaḥ, yuɣal-d ar taddart, meḥsub yesteɛref s lɣelṭa-ines. Nekni, Rebbi yettsamaḥ. Acu ara d-nini nekni s lɛibad? Tura, xzut cciṭan, iyyaw kan ad nelhit di temcerṭ-nneɣ. Tagi d lɛada n lejdud. Win ur neẓri ara ansi d-iruḥ, ansi d-ikka, cfut belli ur yettẓar ara ansi ara iteddu. Tura, ad inɛel Rebbi cciṭan, tajmaɛt tefra, lfatiḥa, yaw. Aya lfatiḥa, lxir, tajmaɛt lxir. Ad nefk, ad nedɛu i wigad-agi d-iseddqen akka. Ad ig Rebbi lbaraka di texriḍt-nwen. Amin. Ad ur ten-xeṣṣem, ncallah. Amin. Amin. Ig Rebbi ad txeddmem, ad tferḥem. Amin. I taddart s lǧemla, ad izdi Rebbi lxawa. Amin. Ad iqwu Rebbi lmumnin. Amin. Ad iqwu Rebbi iɛerḍiyen. Amin. Ad ig Rebbi am lqermud wa di dderwa. Amin. Amin, walḥemdulillah Rebbi lɛalamin. Lxatima. Atan Masinisa, ɣer d ṣṣeḥ, kan lexbar. Ɛeslama-nkent. Ɛeslama. Ça va? Ɛeslama-nkent. Taḥrict. Ça va? Labas? Nehar nefreḥ mi d-tuɣaleḍ. Ala, nekk ferḥeɣ mi kent-walaɣ tiḥricin. Ṣaḥḥit a taḥrict. Ur tili tullas-agi nas. Ur sen-tecfiḍ ara? Tagi, weltma-s n Naṣer. Anwa Naṣer? Tecfiḍ ara anwa Naṣer? Wala akken timun qerbunḍa. Naṣer. Di tagi? Ma tagi weltma-s n Farid. Allah ibarek. Tettlim s uxxam-nwen? Ḥarcent-a? Wallah, acḥal ḥemmleɣ akk taddart. D tagi i d ddunit a Masinisa. Ass nella, tas ulac-iyi. U yerna udem-ik yettfeǧǧiǧ am lefnar, ah? Wala ur k-ttxuṣṣeḍ ara. Ya, win k-iwalin akka, sin mačči akk d Masinisa-nni n zik akk. lḥal-nnes. Allah ibarek, muqel kan, tecbeḥ s waṭas. Yerna ur kan ma tettuḍ timeddukal-ik. Aya Nasib, amek ara k-ttuɣ? Kečč d ameddakel-iw. Aya Nasib, ara ttuɣ taddart. Ula d nekkini dagi d-kkreɣ. Ẓriɣ annect-agi. Mselxir fell-awen. Ɛeslama Amal. Ça va, Massi? Labas, labas. Lḥemdullah imi d-teqqleḍ bxir axxam-nwen. Lḥemdullah, ma ça va, bxir a Amal. Labas. Ça va, i kečči, ça va? Ça va, fell-am lxir, axxam-nwen, labas? Labas, i kečči, axxam-nwen? Ça va, fell-am lxir. Yemma-k d baba-k, ça va? Labas, akken yebɣa Rebbi. Lḥemdullah. Allah yesselmek. I Ferruǧa deg uxxam i tella? Mi d-ffɣeɣ, ǧǧiɣ-tt-in dinna. Ihi ad ɛeddiɣ ɣer daki kan, syin ad d-uɣaleɣ ɣer ɣur-s. Ncallah a Amal. Ihi ad nemlil deg uxxam-nwen. Timlilit s axxam. Ṣaḥit, bye bye. Amal, mazal-itt dagi? Mazal-itt tesɣar di likul-nni ufella. Ẓid a Massi, taḥkayt i k-yeḍran mačči kan d asefru ara sefruɣ nekk fell-as. Zemreɣ ad ketbeɣ fell-as ɣef taktabt, ɣef teḥkayt-agi n Samir. Ala, ɛni d axir d lfilm. Xir taqsiṭ yesseḍsayen wala tin yesruyen. Bɣiɣ ad k-sseqsiɣ. Salima, ur tt-tettuḍ ara? Yerna tiniḍ kan tidet, eh? Ma yella akken t-id-teqqareḍ belli tecbeḥ, ma yella tesɛiḍ les photos-ines, ɣas efk-iyi-tent-id, ad tent-waliɣ, ah? Anta Salima? Ah, anda ara n-tebdiḍ? Yella wi k-izemren keččini? Aha kan, ah.